Ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн сӕрмагонд программӕйы Цӕгат Ирыстоны бацархайдтой 700 адӕймагӕй фылдӕр. Проект расидт республикӕйы куыстдӕттыны комитет. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц программӕйӕн йӕ кӕронбӕттӕн. Ӕмткӕй райсгӕ ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 21 милуан сомӕй фылдӕр. Программӕ арӕзт у дыууӕ мадзалӕй: ӕхсӕнадон куыстытӕ ӕгуыст адӕмӕн дӕттын ӕмӕ йӕ куысты бынат фесафынӕй тас кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн рӕстӕгмӕ куыст ссарын. Комитеты куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй программӕйы руаджы фӕллойадон базарады уавӕр фӕхуыздӕр. Для кого не секрет, что после введения ограничительных мер, связанных с распространением новой коронавирусной инфекции, многие предприятия испытывали финансовые трудности, в том числе с оплатой труда наемным работникам. Дополнительные мероприятия помогли, с одной стороны, работодателям, компенсируя им часть затрат на оплату труда, с другой стороны, участникам временно трудоустроиться. Участниками программы стало более 700 человек. Эти люди получали, то есть в течение 3 месяцев заработную плату. Практически каждый из них получал ее не ниже МРОТа, 12 130. И при этом еще и работодателям были компенсированы эти расходы на оплату заработной платы.